tere . Jah , plaksutada võib ikka jah , kui on soovi . Tere tulemast Südamelaulule 2020 . Mina nüüd täna küll ei esine nüüd sellises Südamelaulu kontekstis oma loominguga , aga tahtsin ikkagi jagada teiega ühte teost , mis mul on . Nimelt oma väikeste kompositsiooniõpingutega on tulnud ette selline huvitav olukord , et vahepeal tuleb hakkama saada väga väikse materjaliga . Ja mina võtsin ka endale septembris ühe väljakutse . Teha Gustav Ernesaksa Rongisõidust suur teos . Mitte , et see nüüd oleks nii tohutult väike teos , aga ma panen sinna natukene oma võtit sisse . Nagu instrumentaalmuusikaga ikka , saavad kõik ise ette kujutada , kuidas miski peaks käima , mis see story oleks nii-öelda . Nii et head kuulamist ja head Südamelaulu . Avapauk on antud .
nüüd Alaku südamelaul. Palun.